Y qué mejor que hablar de medicina del sueño, un área que es transversal a todos los ámbitos de nuestra vida y que es tan importante de cuidar. Estamos acá en Limitless Talk, el primer evento que estamos realizando y estoy muy pero muy feliz. Ya tenemos todo listo. Este es el sector en donde vamos a tener nuestra clase de yoga. Y bueno, y agradecemos a Clínica Somno por apañarnos en este primer evento. Sabemos que es una clínica recontra reconocida que comenzó con esto del cuidado del buen dormir. La gente está compartiendo con ellos, veo, le están llenos de gente. Mucha audiencia, hubo muchas cosas entretenidas, una gran charla también de la importancia del sueño. Así que nos vamos con el corazón llenito y muchas gracias de nuevo a la invitación y muchas gracias al equipo de Clínica Somno porque se lució.